היינטיגע פרשה לערנען מיר פרשת ויחי. אין היינטיגע פרשה איז פאראן א גרויסע אריכות ווי יעקב אבינו בענטשט זיינע קינדער, יעדער קינד האט באקומען, יעדער שבט האט באקומען די ברכה וואס איז פונקט פאסיג פאר אים. פאר דערויף וואס יעקב האט געבענטשט זיינע קינדער, דערציילט די תורה וועגן דעם ספעציעלער מצב וואס איז געווען, וואס יעקב אבינו האט געבענטשט זיינע אייניקלעך, די קינדער פון יוסף הצדיק, מנשה און אפרים. פאר מיר וועלן דערציילן וועגן וואס די תורה רעדט, ברענגען א אינטערעסאנטער משל וואס ווערט אראפגעבראכט און דאס וועט אונז קענען מסביר זיין א אינטערעסאנטע נקודה און א שטארקע הוראה אין חינוך וואס מיר קענען אפלערנען פון יעקב'ן אין אונזער פרשה. דער משל זאגט אז איינער פון די חכמי ישראל איז אמאל געפארן מיט זיינע תלמידים, געפארן מיט א פערד און וואגן, ארומגעפארן פון איין פלאץ צו א צווייטן פלאץ. אויפן וועג זענען זיי דורכגעגאנגען א וואלד, און תוך תוך כדי אז מען פארט האט דער רב באמערקט אז ס'איז פאראן עפעס א דארפסמאן וואס בויעט זיך א קליינע שטיבעלע אין וואלד, און ער קוקט זיך צו, האט געבעטן דער רב דער חכם האט געבעטן פון דעם דער וואס פירט דעם פערד און וואגן, דעם בעל עגלה, אויב ער קען אפשטעלן דעם וואגן, און ער וויל אראפגיין זיך צוקוקן ווי אזוי דער דארפסמאן בויעט זיין שטוב. די תלמידים האבן ניט פארשטאנען וואס איז אזוי אינטערעסאנט, וואס איז אזוי וויכטיג אפשטעלן זיך און קוקן ווי א דארפסמאן בויעט א דירה, ס'איז דאך נישט קיין זעלטענע זאך, קען דאך זען אזא זאך אסאך מאל אין אסאך פלעצער. וואס האט דא געשען? וואס האט ער דא געזען עפעס ספעציעל וואס ער האט נישט געזען אין אנדערע פלעצער? ס'איז דאך טייערע צייט ביי אים, האט ער אזוי פארנומען צייט זיך שטעלן און קוקן פונקט ווי יענער בויעט א שטיבעלע אין וואלד, אבער זיי האבן געוואוסט אז זייער רב איז א קלוגער איד און וואס ער טוט איז פאראן אין דעם א סיבה, און אמאל איז דאס א טיפע סיבה, האבן זיי געווארט אויף א געלעגנהייט אז זיי וועלן קענען ביי אים פרעגן וואס דא איז געווען, און דעמאלט וועלן זיי פארשטיין וואס ער האט געוואלט, וואס איז געווען דא. בשעת דער רב איז געקומען צוריק אין וואגן, ער איז געווען מיט גאר גרויסע התפעלות, מען האט געזען אויף אים אז ער איז ממש זייער איבערגעראשט, איז די תלמידים האבן נאך מער זיך געוואונדערט, וואס ביסטו אזוי געווארן איבערגעראשט? וואס האסטו דא געזען עפעס נישט קיין נארמאלע געווענליכע זאך? האט דער רב געזען, דער רב האט געזען זייער וואונדער, האט ער געזאגט איך וועל אייך מסביר זיין. כ'האב זיך צוגעקוקט און כ'האב געזען זייער א אינטערעסאנטע זאך. כ'האב געזען ווי דער דארפסמאן ער בויעט זיין שטוב פון האלץ, ער קלייבט אויס האלץ און ער גייט בויען פון דעם וואנט און נאך א וואנט. בשעת ער שטעלט אוועק איין האלץ אויף די צווייטע אויף צו מאכן א וואנט, האט ער געהאט א אביעקטיווישע שוועריקייט. די האלץ זענען דאך ניט אלע גלייך, ניט אלע שטייען אין אזא וועג אז מען קען שטעלן א האלץ אויף א האלץ און ס'וועט ווערן א גלייכע וואנט און מ'וועט קענען בויען ווייטער די שטוב. ס'דאך דא אין יעדער האלץ פארשידענע, ביי איין האלץ שטעקט ארויס א שטיקל, ביי א צווייטן איז שטעקט ארויס פון די צווייטע זייט א שטיקל, אז מ'שטעלט אוועק איינע אויף די צווייטע שטייען זיי נישט גלייך, פאראן לעכער, ס'איז א פראבלעם וואס טוט מען דא? וואס טוט מען בדרך כלל? וואס טוט בדרך כלל א מענטש וואס וויל בויען א וואנט און ער זעט אז די האלץ שטייען נישט גלייך איינע אויפן צווייטן? און בדרך כלל ווייסן מיר אז די גרינגסטע און די פשוט'ע און די גלייכסטע וועג וואס צו טון, ער דארף נעמען און אראפרייבן, אפשניידן, פון יעדער האלץ די שטיקלעך וואס שטעקן ארויס, אויסגלייכן דעם האלץ, די זעלבע זאך אויסגלייכן דעם צווייטן האלץ, און אזוי ארום די האלץ זאלן זיין גלייך. וועט מען קענען בויען די וואנט אין א גלייכע וועג, איין האלץ אויף די צווייטע, אזוי בדרך כלל בויען די מענטשן די דירות. דער רב זאגט, דא האב איך געזען, כ'האב באמערקט אז דער דארפסמאן מאכט עפעס אן אנדער וועג, ער מאכט עפעס א אינטערעסאנטע וועג וואס ער ארבעט אויף דעם שטארקער, שווערער, אבער בעצם צום סוף וועט זיין שטוב אויך זיין פעסטער און שטארקער. וואס טוט ער? אנשטאט אפשניידן די שטיקלעך וואס שטעקן ארויס אין יעדן האלץ, האט ער געזען מאכן לעכער אין דעם האלץ פון אויבן, אז די שטיקל פון דעם אונטערשטער האלץ זאל אריינגיין פונקט אין דעם לאך וואס ער האט אריינגעגראבן אין דעם העכערן האלץ. דאס הייסט, ער האט גארנישט אפגעשניטן, ער האט געמאכט אז ביי יעדער איינעם וואס ביי אים איז דא א בליטע, זאל דאס אריינגיין פונקט אין א אין א שקע, אין א לאך אין דעם העכערן האלץ, און אזוי האט ער צוזאמענגעשטעלט איין האלץ אויפן צווייטן, זיי האבן זיך אוועקגעשטעלט גלייך אלע, אבער ס'איז נישט גלייך ווי אנדערע טוען ווי מיר האבן געזאגט אז מען גלייכט זיי אויס פאר מען שטעלט זיי אוועק צוזאמען, ס'איז אויסגעגליכן געווארן ווייל יעדער האלץ האט אריינגעגעבן אין זיך וואס האט ארויסגעשטעקט ביי דעם צווייטן האלץ. זאגט דער רב צו די תלמידים, כ'האב געלערנט פון דעם דארפסמאן זייער זייער א וויכטיגע הוראה. בשעת מען קוקט איין איד אויפן צווייטן, צוויי אידן דאס איז אזוי ווי צוויי שטיקלעך האלץ, און מען זעט אז ביי יענעם איז פאראן א, שטעקט עפעס ארויס, א בליטע, עפעס א חיסרון, עפעס א זאך וואס קוקט אונז אויס ווי א פראבלעם. וואס טוט מען? דא צוויי וועגן. איין וועג איז פאראן, אפשניידן וואס שטעקט ארויס, אויסגלייכן דעם האלץ. אין אנדערע ווערטער מיינט דאס, מאכן א שינוי ביי יענעם. אמאל אפילו קען זיין אז דער שינוי טוט וויי, מען שניידט עפעס אפ, און דאס איז א זאך וואס מענטשן מאכן גרינגער. יענעם האט עפעס א זאך וואס שטערט מיר, גיב איך א שנייד אפ, איך שטעל אים אראפ גלייך. אבער פאראן נאך א וועג, אביסל א שווערער וועג, אביסל מער דארף מען הארעווען אויף דעם, אבער די דאס איז א בעסערע וועג. די בעסערע וועג איז, אנשטאט יענעם שניידן, וועלן מיר מאכן ביי זיך פלאץ מיר זאלן קענען יענעם מקבל זיין ווי ער איז. ס'איז שווערער, שווער צו אויפנעמען יענעמ'ס טבע, יענעמ'ס הנהגה און לעבן מיט דעם, אבער מאך ביי זיך, גריב אריין ביי זיך א גריבל, מאך ביי זיך דעם לאך, זאלסט קענען מקבל זיין יענעמ'ס בליטות. און דאס איז די שטארקסטע און די בעסטע וועג ווי די וואנט וועט קענען שטיין, און דאס איז די בעסטע וועג ווי אידן וועלן קענען זיין צווישן זיך אינאיינעם אלע, ווייל איינער וועט אננעמען דעם צווייטן מיט א אמת'קייט. וואס האב איך זיך דערמאנט אין דעם משל? דער משל גיט אונז א אינטערעסאנטער פארשטאנד אין די מעשה וואס האט געטראפן אין אונזער פרשה, פרשת ויחי, ווי מיר זעען וואס יעקב אבינו האט זיך אזוי געפירט. די תורה דערציילט אז יעקב אבינו איז געווארן קראנק, און יוסף הצדיק דער זון איז געקומען מאכן ביקור חולים ביי דעם טאטן. בשעת ער איז געקומען צום טאטן האט ער מיט זיך געברענגט זיינע קינדער. האט ער געהאט צוויי קינדער מנשה און אפרים, מנשה איז געווען דער בכור, דער עלטערער, אפרים איז געווען דער יונגערער, ער האט געברענגט ביידע קינדער כדי דער זיידע יעקב זאל זיי בענטשן. און ער האט אוועקגעזעצט די קינדער אנטקעגן דעם טאטן אין אזא וועג אז אפרים זאל זיין אין די לינקע זייט פון יעקב'ן, און מנשה זאל זיין אין די רעכטע זייט פון יעקב, כדי אז יעקב אבינו וועט ארויפלייגן זיין רעכטע האנט, וועט ער עס ארויפלייגן אויף מנשה, וואס מנשה איז געווען דער עלטערער זון, און בשעת ער וועט ארויפלייגן זיין לינקע האנט, וועט ער עס ארויפלייגן אויף אפרים, וואס אפרים איז געווען דער יונגערער זון. מיר ווייסן דאך אז די רעכטע האנט איז חשוב'ער ווי די לינקע, דער בכור איז חשוב'ער ווי סתם א זון, איז במילא איז פאסיג און ריכטיג אז די לינקע האנט זאל זיין אויף אפרים און די רעכטע האנט. וואס איז חשוב'ער זאל זיין אויף מנשה. אבער יעקב אבינו, דערציילט די תורה, האט נישט געוואלט אוועקלייגן זיין רעכטע האנט אויף מנשה, ער האט געוואלט אוועקלייגן זיין רעכטע האנט אויף אפרים. און וואס האט ער געטון? דער לשון אין פסוק איז שכל את ידיו, ער האט איבערגעדרייט זייער הענט אין אזא וועג אז די רעכטע האנט זאל גיין אין די לינקע זייט אויף אפרים, און די לינקע האנט זאל גיין אויפן רעכטן זייט אויף מנשה, און אזוי האט ער אזוי אויך געוואלט אנהייבן בענטשן. דערציילט אונז די תורה אז יוסף הצדיק האט דאס דערזען, האט ער געוואלט פאררעכטן דעם טאטן, האט געוואלט אראפנעמען, העלפן אראפנעמען דעם טאטנ'ס האנט, די רעכטע האנט זאל זיין אין די רעכטע זייט אויף מנשה און נישט אויף אפרים. יעקב אבינו האט נישט געוואלט בייטן צוריק די הענט, און יעקב אבינו זאגט צו צו יוסף'ן, מיין קינד, איך ווייס, איך ווייס אז מנשה איז א בכור, אבער איך זע אז דער יונגערער זון אפרים וועט זיין גרעסער פון אים, במילא אז איך לייג אוועק מיין רעכטע האנט אויף דעם יונגערן זון, דאס איז בדווקא אזוי. דאס איז די מעשה ווי ס'ווערט דערציילט אין תורה. אז מ'גיט זיך א טראכט אין די מעשה, איז פאראן דא א אינטערעסאנטע זאך וואס, א שאלה וואס מ'קען פרעגן, א וואונדער. לאמיר טראכטן אז בשעת ס'איז דא אין א כיתה פאראן א מלמד, און ער וויל אז א קינד זאל זיך אוועקזעצן אין כיתה אין אן אנדער פלאץ, וואס טוט ער? איינס און צוויי, ער זאגט, ער בעט אים, בייט זיך איבער די פלעצער, גיי דו זיץ דא און יענער וועט קומען זיצן דא. לכאורה יעקב אבינו האט זיך אויך געקענט פירן אזוי, יעקב אבינו איז דאך אסאך גרינגער צו לאזן די רעכטע האנט אין די רעכטע זייט, ווי איבערדרייען די הענט איז אסאך שווערער. האט דאך יעקב אבינו געקענט זאגן די אייניקלעך, מנשה און אפרים זאלן זיי בייטן די פלעצער, אפרים זאל זיצן אויף זיין רעכטע זייט, און מנשה זאל זיצן אויף זיין לינקע זייט. יעקב אבינו האט עס נישט געטון. יעקב אבינו וואס האט ער געטון? שכל את ידיו. שכל את ידיו מיינט מיט חכמה, מיט שכל, האט ער איבערגעדרייט די הענט און בענטשן זיי אין די וועג. און אז מ'וועט פרואוון אליין מאכן אזוי מיט די הענט וועט מען זען אז ס'איז נישט אזוי איינגענומען. אבער וואס וויל אונז דערציילן דא? וואס וויל אונז אויסלערנען דער יעקב אבינו? ער וויל אונז אויסלערנען א גרויסן יסוד ווי מען דארף זיך פירן צווישן מענטשן. דו זעסט א פראבלעם, זעסט א בעיה ביי דעם זולת, מאך נישט גלייך די גרינגע וועג פאררעכטן יענעם, מאך דעם שינוי ביי זיך, ס'קען זיין וועסט מאכן דעם שינוי ביי זיך וועט אלס זיין בסדר. מ'קען הייסן מנשה בייטן דעם פלאץ, דאס הייסט איך מאך דעם שינוי ביי יענעם, אבער איך קען מאכן דעם שינוי ביי זיך, איך וועל בייטן די הענט און יענער וועט בלייבן אויפן פלאץ. אזוי דארפן מיר שטענדיג פירן זיך אויכעט אז מען זעט ביי א צווייטן מענטשן א זאך וואס מען דארף פארריכטן, מאכן דעם שינוי ביי אונז, מאכן ביי אונז דעם לאך אויף צו אננעמען די בליטה פון יענעם, און אמאל אז מיר מאכן א קליינער שינוי ביי אונז, וועט עס מאכן די זאך בעסער, שנעלער, מ'וועט נישט דארפן פארשעמען יענעם, מ'וועט נישט דארפן מאכן א נישט קיין געשמאקער הרגשה ביי יענעם, מ'וועט מאכן ביי זיך דעם שינוי, אז מ'וועט אריינלייגן ביי זיך פלאץ אויף אננעמען יענעמ'ס הנהגה אדער יענעמ'ס בליטה, דעמאלט וועלן זיך די חלקים קענען צווישן זיך שטארק פארבינדן. ס'איז פונקט ווי מ'קען, ס'איז דא די שפיל פון קינדער א פאזעל, א פאזעל ווי קען מען מחבר זיין איין חלק צום צווייטן, מ'דארף געפינען נאר דעם חלק וואס איז מוכן צו ארייננעמען ביי זיך דיין בליטה, און דעמאלט קען מען זיך מחבר זיין, אז דו וועסט נישט געפינען דעם חלק וועט מען נישט קענען מחבר זיין. און דאס איז ווי חזל זאגן אין זייער שפראך, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, מאך ביי זיך דעם סדר, און דעמאלט וועט עס קענען זיין אין די בעסטע וועג. און באמת איז דאס מרומז אויכעט אין די באוואוסטע תפילה פון רבי אלימלך מליזשענסק, ותן בליבנו. שנראה כל אחד מעלות חברינו ולא חסרונו, מ'זאל קענען זען ביי יענעם די מעלות און נישט די חסרונות, און שנדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והרצוי לפניך, מ'זאל קענען איינער מיט דעם צווייטן רעדן מיט די וועג ווי דער אייבישטער וויל, די ריכטיגע די גלייכע וועג, ואל יעלה בליבינו שום שנאה מאחד על חברו חלילה, מען זאל קיינמאל נישט מעורר זיין ביי זיך אין הארץ חס ושלום עפעס א שנאה צום צווייטן אידן, דאס איז א שטארקע אנלערנונג וואס מען קען לערנען פון יעקב אבינו.